Kara delikler, paralel evrenler, karanlık madde, Big Bang, portallar. Neredeyse her gün duymaya başladık bu kelimeleri. Yaşadığımız evreni anlamlandırmaya çalışıyoruz. Ne yazık ki anlamaya yakın bile değiliz. Daha kötüsü şu an yaşayan bizler o günü asla göremeyebiliriz. Nereden geldik, nereye gidiyoruz sorusu binlerce yıldır meşgul ediyor aklımızı. Hala anlamaya çalışıyoruz. Anlamak için de iki farklı yol kullanıyoruz. Bunlar süper küçük şeylerin incelenmesi olan kuantum mekaniği ve daha büyük şeylerin incelenmesi olan genel görelilik. Kuantum mekaniği ile atomun, kuarkların, elektronların nasıl davrandığını çözmeye çalışıyoruz. Genel görelilik ile de insanı, evreni, gezegenleri anlamaya çalışıyoruz. Sorun şu ki bu iki yolda zaten aklımızın almadığı terimleri açıklamayı kolaylaştırmıyor. Örneğin karanlık madde hem sonsuz küçük hem de süper kütleli olabiliyor. Peki böyle bir şeyi nasıl bir perspektife oturtabiliriz? İşte burada sicim teorisi devreye giriyor. Klasik olarak sicim teorisi bilinen evrendeki büyük ya da küçük tüm maddeleri potansiyel olarak birleştirebilecek varsayımsal bir açıklama yapıyor. Bu her şeyi anlamamızı sağlamaz mıydı? Teorik olarak evet, ama sicim teorisinde sunulan kavramları da zayıf insan beynimizin kavraması neredeyse imkansız. Sadece evrendeki yerimizin ne kadar önemsiz olduğu hissine kapılmamızı sağlıyor. Peki nedir bu kadar anlaşılmaz olan? Her şeyden önce sicimlerin evrenle ne ilgisi var kısmından başlayalım. Sicim teorisine göre tüm parçacıklar graviton adı verilen küçük titreşimli sicimlerdir ve her bir titreşim türü farklı bir boyutta farklı bir parçacıkla eşleşir. Şu anki evren anlayışımıza göre 4 boyut var. Biz 3. boyuttayız. Belirli bir doğrultuda ölçülmüş büyüklüğü ifade etmek için kullanılan geometrik bir terim boyut. Fizikte veya matematikte bir uzayın ya da nesnenin boyutu, bu uzay ve nesne üzerindeki herhangi bir noktayı belirlemek için gereken minimum koordinat sayısı olarak tanımlanıyor. Boyutlar hakkında değişik görüşler olsa da en yaygın olanı klasik çizgi görüşü. Sıfırıncı boyut bir noktadır. İleri, geri veya aşağı yukarı gitmez, bir derinliği yoktur ve sabittir. Birinci boyut iki nokta birleştiğinde düz bir çizgi oluşturur. Bu çizgi tek boyutlu olarak kabul edilir. İkinci boyut, çizgiler birleşip kapalı bir şekil oluşturur. Bu şeklin sadece eni ve boyu vardır, derinliği yoktur. Kare, üçgen iki boyutludur. Bu iki boyutlu şekiller birleşerek kapalı bir şekil oluştururlar. Üç boyutlu şekilde en, boy, derinlik vardır. Daha kolay anlaşılması için küp şekli kullanılır. Dördüncü boyut, üç boyutlu şekiller birleşerek dört boyutlu şekiller oluşturur. Bu şekil en, boy, derinlik ve zamandan oluşur. Yani bizler 3 uzamsal boyutta hareket ediyoruz ve zaman sürekli olarak etrafımızda hareket ediyor. Peki ya sicimler? Her biri aynı anda uzanarak zaman ve uzayı birleştirir, atomlardan galaksilere kadar her şeye uygulanabilecek ortak bir dizi ilke sağlarlar. Bunu anlamak yeterince zor değilse, sicim teorisinin yarattığı ilave 6 varsayımsal boyuttaki varlığınızı hayal etmeye çalışın. Her sabah işe gitmek için yataktan kalkmak zaten bir işkenceyken, bir başka boyutta bizimkine çok benzeyen, çoktan hazırlanmış ve işe giden bir başka siz olduğunuzu hayal edin. Boyutsal ikizimizin orada olduğunu nereden biliyoruz? Buraya girmeden önce biraz geriye gidelim. 1907'de Albert Einstein genel görelilik kuramını keşfetti. Einstein'a izafiyet teorisini basitçe nasıl anlatırsınız diye sorduklarında şöyle dediği söyleniyor. Elinizi sıcak bir fırının içine sokun ve 1 dakika bekleyin. Bu size saatler sürecek gibi gelir. Ama güzel bir kızla 1 saat geçirin, bu da size 1 dakikaymış gibi gelir. Bu teoriye göre bütün varlıklar ve varlığın fiziksel olayları görecelidir. Zaman, mekan ve hareket birbirlerinden bağımsız değildir. Teori, mesafenin ve zamanın gözlemciye göre değiştiğini ifade eder. Teori iki varsayıma dayanıyor. Birincisi, hareketsiz ortamlarda fizik yasaları aynıdır ve değişmez. İkincisi ise ışık kaynağı ve gözlemcinin hareketinden bağımsız olarak ışığın hızı
herkes için aynıdır. Bu teorinin ardından Einstein yeni bir çalışmaya başladı. Her tarafa yayılan kütle çekim kuvvetini bütünüyle anlamak. Newton 1600'lerin sonuna doğru kafasına düşen bir elma rivayetiyle aslında bir kütle çekim kuramı oluşturmuştu. Gezegenlerin ve ayın hareketi bu kuram ile tanımlanabiliyordu. Fakat Einstein, Newton'un bir şeyi hikaye dışında bıraktığını fark etti. Nasıl oluyor da 150 milyon kilometre ötedeki Güneş, Dünya'nın hareketini etkileyebiliyordu? Uzay boş ve tepkisizdi. Nasıl etki edebiliyordu? Aslında Newton da kütle çekimin etkisinin nasıl hesaplanacağını çözmüş olsa da nasıl işlediğini anlamadığını yazmıştı. Einstein'ın bulduğu şey kütle çekimi ileten şeyin uzayın kendisi olduğuydu. Ona göre hiç madde yokken uzay dümdüzdü. Eğer orada bir madde varsa, örneğin Güneş, orada uzayın dokusunun eğrilip bükülmesine neden oluyor. Bu da kütle çekimin iletilmesini sağlıyor. Bu varsayıma göre ayın yörüngede kalma sebebi eğrilmiş ortamdaki bir vadi boyunca yuvarlanması. Bu vadi Güneş, Ay ve Dünya'nın kütleleri sebebiyle oluşmuştur. İşte bu kütle çekimin aslında nasıl işlediğine dair yeni bir düşünceydi. 1919'da astronomik gözlemler yapıldı, gerçekten de verileri açıklıyordu. Einstein'a dünya çapında bir ün kazandırdı. Hala adı en çok bilinen bilim adamı, deyimlere bile konu oldu. Aynı yıl daha önce adı sanı duyulmamış bir matematikçi olan Theodor Kaluza acayip bir düşünce attı ortaya. Ona göre evrenimiz hepimizin bildiği 3 boyuttan daha fazla boyuta sahip olabilirdi. O da tıpkı Einstein gibi birleşik bir kuram arayışındaydı. Bu kuramı bulabilirlerse doğadaki tüm kuvvetleri tek bir ilke ve tek bir ana denklem ile tanımlayabilirlerdi. Einstein, kütle çekimini uzay ve zamandaki eğrilip bükülmelerle açıklamıştı. Kaluza o dönemde bilinen diğer kuvvet olan elektromanyetik kuvveti Einstein'ınkine benzer eğrilip bükülmelerle tanımlayabileceğini düşünüyordu. Peki neyi yiyip bükecekti? Einstein zaten uzay zaman bükülmelerini kullanmış ve kütle çekimi açıklamıştı. Kaluza başka bir şey düşündü. Eğer fazladan bir kuvvet daha tanımlamak istiyorsam, belki fazladan bir boyuta ihtiyacım var. Ve evrenin 3 değil 4 boyutlu olduğunu düşünerek elektromanyetizmanın 4. boyuttaki bükülmeler olduğunu hayal ederek denklemler yazmaya başladı. Bu denklemleri yazdığında Einstein'ın 3 boyutlu evren için yazdığı denklemleri buldu. Bunlar kütle çekim içindi. Ayrıca fazladan bir denklem daha bulmuştu. Çünkü fazladan bir boyut vardı. O bulduğu denklem uzun zamandır elektromanyetikçilerin bu kuvveti açıklamak için kullandıkları denklemdi. Kaluza birleşik kuramı bulduğunu düşünüyordu. Fakat burada bir sorun vardı. Eğer başka boyutlar varsa neredeydi? Ayrıca bu kuramı etrafımızdaki dünyaya uyguladığımızda ayrıntılarda çalışır mıydı? Cevap 1926'da İsveçli teorik fizikçi Oskar Klein'den geldi. Klein, boyutların iki değişik türde olabileceğini öne sürdü. Büyük ve kolayca ayırt edilebilecek boyutların yanı sıra minik ve kıvrılmış boyutlarda olabilirdi. Öylesine küçük ki etrafımızda olsalar bile göremiyoruz. İleride duran trafik ışığı kablosu uzaktan bakınca tek boyutlu görünüyor. Düz bir çizgi. Kablonun bir kalınlığı olduğunu biliyoruz ama uzaktan bakınca görmek zor. Kameranın odağını daha da artırıp bir karıncanın gözünden baktığımızda tek boyutun aksine sağa, sola, saat yönünün tersine her türlü dolaşabiliyoruz. Sonuçta boyutlar iki çeşit olabilir. Büyük boyutlar çevremizde ve onları kolayca fark edebiliyoruz. Ama kablonun daireselliği gibi kıvrılmış ve çok küçük olan başka boyutlarda belki var. Uzaya dönecek olursak, onu da mikroskobik boyutlarda küçülttüğünüzde en derinlerde çıplak gözle ve makineleriyle görülmeyecek kadar küçük boyutlar olabilir. Eğer oralarda dolaşan ultra mikroskopik bir canlı olsaydınız, onun gözünden daireleri, üzerindeki ızgaraları görebilirdiniz. Yani uzayın dokusunun derinliklerine sıkışıp kalmış başka boyutlar olabilir. Şimdi Kaluza'nın ikinci sorunu. Kuram gerçek dünyaya uygulandığında çalışıyor mu?
Einstein, Kaluza ve diğer bilim adamları bu çerçeveyi geliştirmek ve evrenin fiziğine uygulamak için çalıştılar. Ayrıntılarda işlemiyordu. Örneğin bir elektron kütlesini elde edemediler. Sonraki yıllarda kuram üzerinde çalışıldı ama 1950'li yıllara gelindiğinde birleşik kuram fikri yok oldu. Ta ki süper sicim kuramı yaklaşımı ortaya çıkana kadar. Bu kuram başlangıçta ek boyutlarıyla ilgilenmiyordu fakat üzerinde çalışıldığında ek boyut fikrini tekrardan ortaya çıkardı. Bir nesneyi yeterince küçülttüğünüzde atomlarına ulaşırsınız. Fakat atom altına indiğinizde nötron ve protondan oluşan çekirdekleri etrafında dönen elektronları bulursunuz. Nötron ve proton da içlerinde kuark denilen daha küçük parçacıklara sahip. Sicim teorisi tam da burada devreye giriyor. Çünkü kuarkların içinde de titreşen iplikçik benzeri enerjiye ulaşıyorsunuz. Titreşen bir tele veya sicime benziyor. Bu sicimler farklı kalıplarda titreşerek evrende var olan parçacıkları üretiyorlar. Yani mikroskobik seviyede evren farklı frekanslarda titreşen ipliklerden inşa edilmiştir. Genel olarak bakılırsa tüm parçacıklar, fotonlar, kuarklar, elektronlar, her ne varsa tek bir şeyden oluşmakta. Şu an birleşik kuram ile bahsedilen şey, madde ve doğa hep birlikte titreşen sicimler başlığı altında toplanabilir. Fakat sicim kuramının matematiği üzerinde çalışılırken ortaya çıkan denklem 3 boyutlu bir evrende işlemiyor. 4, 5, 6, 7 onlarda da çalışmıyor. Ancak 10 tane uzay ve bir zaman boyutu olan evren modelinde denklem işlemeye başlıyor. Bu da fizikçileri Kaluza ve Clay'nin düşüncelerine götürüyor. Yani gördüklerimizden daha fazla boyut var. Bunlar hiçbir zaman göremeyeceğimiz küçük boyutlar olabilir. Fakat fizikçiler bu minik boyutların evren hakkında bize bilgi verebileceğine inanıyor. Fizikte kullanılan 20 sabit sayı var. Bunlar elektronlar ve kuarklar gibi parçacıkların kütleleri, kütle çekimi gücü, elektromanyetik kuvvetin gücü, Planck sabiti vesaire gibi sayılar. Fakat hiç kimse neden o sayıların o değerlerde olduğunu açıklayamıyor. Sicim kuramı da pek bir şey önermiyor ama fizikçiler o sayıların o değerlerde olmasına ek boyutların biçimlerinin sebep olduğunu düşünüyorlar. Bu sayılar bilinenler dışında bir değerde olsalardı şu an bulunduğumuz evren var olmayacaktı. Sicim kuramı ek boyutların son derece zengin, iç içe geçmiş, geometrik şekillere sahip olduğunu varsayıyor. Yani sonuçta eğer boyutun şekli bilinebilirse titreşimsel kalıpları hesaplayabileceklerini düşünüyorlar. Ve eğer bu hesaplanıp bu 20 sayı ile bir uyum bulunabilirse bu evrenin yapısı ile ilgili bir bilgi verebilir bize. Ek boyutların varlığını test edebilir miyiz peki? CERN laboratuvarını hepiniz duymuşsunuzdur. Büyük Hadron Çarpıştırıcısı denilen bir makine var. Bu makine ile ışık hızına yakın parçacıkların kafa kafaya çarpışmasını test etmeye çalışıyorlar. Bu çarpışmadan beklenen eğer yeterince enerji oluşursa çarpışma enkazının bir kısmının bizim boyutumuzdan başka bir boyuta geçmesi sağlanabilir. Bu nasıl anlaşılacak peki? Çarpışma öncesi ve sonrası enerji miktarı ölçülüp kıyas yapılacak. Eğer çarpışmadan sonra daha az enerji varsa enerjinin savrulup gittiğinin kanıtı olacak. Eğer hesaplanan doğru kalıplarda savrulmuşsa bu ek boyutların var olduğunun kanıtı olacak. Newton uzayı evrensel olayların gerçekleştiği boş bir alan olarak tanımladı. Ardından Einstein uzay ve zamanın bükülebildiğini kanıtladı ve şu an sicim teorisi başka boyutlar olabilir diyor. Bundan trilyonlarca yıl sonra evren çok fazla soğuyacak. Yıldızlar parlamayacak ve tüm akıllı yaşam sona erecek. Bundan kaçmanın tek yolu boyutlar arasında bir solucan deliği bulup daha sıcak bir evrene geçmek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.